Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Statement bair goijjé añárar Salvation Armyr torfóttu, ziín niki Mog bagi ókkole dhoilla bodhoilla uzahar ókkol aníyore Ruáinggare muúntu diyore ARSAre dóngco goríbolla bóli tará de asé de ziyán plan program gorér, yíanore de asé de duniyare zanai diyé, Ruáingga ókkolore zulumottu baso, Mog bagir zulumottu baso, en gorí statement diyé. Beci cúkuriya gorí, dua gorí, alhamdulillah. Kúci óiye, statement tulí diyé, alhamdulillah. Toi yíanore bastobain goríyum de añára. Montor añára Salvation Armye duniyair bazar diya hoiyé, yíanore bastobain gorá foribó de añárattú. Duniyaiye 75 bosór mula gorí no de, héçe Mog bagire ki goríbo né no goríbo? Toi yían hítarar hók hítara adai goijjé, yíanottú añárattú ki luwa foredde information. Ziyán statement tulí diyé, tulí, ei statement yíanottú Ruáinggattú ki amol gorá foredde? Ziíne no gorér híinor fisali ebbe mora no foriyum, añí íte gorók goi íte, hítara zikká gom lage híkka híkka gorók goi. Añár hotáttú de asé de, Arkanor bútore asé de manúic ín hon báfe de asé de fírai aní faijjum de, hon báfe boyan ókkol toiyar goríyore tarár hañsé foóñsai faijjum de, tarár zehénor mazé keéngorí añáre zaga dibo de, keéngorí taráre añár zehénor mazé aññí thani aníyore tarálla aññí estemal ói faijjum de, tarár hádem keéngorí boni faijjum de, tarár gulam keéngorí boni faijjum de, yíanor de asé de añárattú ki boyan ókkol toiyar goríyore Arkanor bútore foóñsa foredde. Toi sob saiti manúic ziín 9 October lóti zedún agat Salvation Armyr uore foijjé, aññí eggúa maincé hárot dahá diyat accílam, ín sóitto óiye né no, tuáñra só. Ziyán Mohibullar mabelar mazé de asé de ARSAre bazaibálla bóli ham goijjé. Baade ARSAr fiçó uore honó ottór mazé di no faittó, no goré de tolla. Hodún ARSAr tel mariya hodún asé, tel bazi goróinna hodún asé, tará ARSA sapotár bóli hoó, baade tarálla bóli de asé de ARSAr uore bodnam ókkol. Ar zedún baár kúle gali guli gorónor zoriya, baade baár kúle ziín ARSAr ettalabi manúic asé, hítara bútore tabbe toiyar gorí diyé. Moloi Alem kiyóre basitó no de. Tuáñra Mogor fokké loi zo. Kiyólla tuáñra zodi telbazi no goittá, ARSAr beci muhábbot no goittá, ARSAr muhábbot no deháitta, baade kanuni nezam motab deháitta, aijja de asé de edún Ruáingga Mog de asé de Arkanor bútore toiyar no óito. Kiyé kiyé de asé de Buzu Dengiyare forok gorí gail der, kiyé kiyé de asé de Mondolaré forok gorí gail der, kiyé Aikkeppare forok gorí gail der. Ín baáre manúic ziín asé, hítara uçé bútoror manúic liyare tawasul óiyore ki goré? Baade Mog bagir liyare cámil gorí de. Ín óiye de tuáñrar balaiya, 9 October lóti, ya asté asté dahái diddiya. Ín beggúlun balai, manúic honnín honnín hoitó hoilé dó aññí nam hoi faijjum, montor nam no hoir. Kiyólla híbar nam hon mani ósle añár nam hoiyó man. Te endilla telbazi goríyore, endilla de asé de, bekanuni de asé de, ARSAre sapotar no goijjó, ARSA sapotar no kuwalaiyó, zen niki tuáñrar sapotaror zoriya ARSAttú beggúnor sáñza buk gorá foré. Tuáñrar de asé de telbazi gorónor zoriya ARSAr uore bifot aái zagói. Ziyán ekká de statement diyé, statement yían añárattú bastobain gorá foredde. Statement ziyán añárar Salvation Armye duniyaire Mog bagir zulumottú basaibálla bóli, Ruáinggare basaibálla bóli hétab goijjé, híyan de asé de diyé de duniyair hañsé bastobain ówa foribó de añárattú. Montor statement tulí diyé de yíanolla bóli boóut zone boóut dhoilla boóut lainor torika loiyaré buzái diyé de asé. Híyan keéngoríyore añárattú bastobain gorá foribó de híyanor hotá kiyé no hoó. Te giyói de thaim íbar mazé no hoileyó, aijja lóti hoó ya. Ya aññí zettór mazé gurúfor mazé zanai dir, ín óito fare Allaye incállah biyakkúla foóñsai dibou. Añára Ruáingga bái ende kutai goilleyó, Allaye Allar de asé de nezam loiyaré, Allar torika loiyaré, zodi aññí Allar waste hoóidde óile, Allaye incállah inde asé de Ruáinggar hañsé foóñsaibou. Te aijja lóti de asé de, onorá aijja 25 tarík, Septemboror 25 taríkor lóti cúru goró de, e ziyán statement diyé, yíanore añára bastobain keéngorí goijjum de. Ruáingga ziín zulumot asé, iínoré keéngorí añára basaiyúm, ar ziín Mogor fúañti átiyar dóribolla bóli Moge de asé de talbana goríyore tará ziín estemal goríbolla sar, manúic ínoré keéngorí wafes firai ainnúm, firai aní no faille taráre keéngorí difa goríyum, keéngorí rasta toiyar goijjúm, ki gorá foribó de, Arkanor ziín niki cómpoti ókkol asé, tarár hañsé keéngorí hotá foóñsaiyum de, manúic iínottú manúic iíne keéngorí rokká goríbo de, manúic iínoré de asé de, Arkanor cómpoti ókkole keéngorí difa goríbo de, ítaráre rasta yián dahái do. Baade Arkanor cómpoti, hár uggúa cómpotire de asé de, e zulumottú basaibar erada goró, cesta goró, kucíc goró. Bana Ruáingaré basaibar niyot goródde óile Ruáinga beci moribó, bifot aró bec óibo, larái aró bec óibo. Toi uánttu kessú hotábattári hoilam, boóut ekkiniri hál hámik tomá dahá zar. Susir lorasora, PDF or lorasora, militarir lorasora boóut hom dahá zar. Yián cúkuriya gorí, alhamdulillah. Toi Mog bagi hoóde íbaré zetodin furai no fare, ítara etodin de asé de maramari no goríbar. Tará zuti faile fisóttu, Salvation Armyr fisóttu zodi se zaiyóre guli gorí fare de óile, te héene ítara de asé Salvation Armyre maribó de, Salvation Armyr loi ar ítara mukabela goríyore fight no goríbo. Ítara fight goríbo de decór cómpoti ókkolore. ARSAre basaibálla saibo. Ya ziyólottu tinnúa manúic daiyo buli hoiyóre bibinno zagar mazé de asé de endilla gerwal goríyore zulum goríbálla sar. Iínottú basibar rasta ki? Iínottú basibar torika ki? Iín dahái diya foribó de. Híin gorá foribó de. Arkanor bútore asé de cómpoti híine zodi híin no gorédde óile moribó de tará. Añára de tuáñra dure, añárattú de asé rasta yián dahái diya foribó. Te hétolla ziyán Salvation Army ye statement tuille, yiánore bastobayon gorá foribó de añárattú. Duniyaiye añáráre honódin saf di no faribó. Mog bagire saf dibar rasta asé. Añáráre saf dibar rasta nái. Ítara zodi añáráre saf dedde óile sórasori tarare zuab dibálla añárattú zuban asé, muk asé. Kiyá? Añára 75 bosór mula fiça háilam de, ítara añáráre basaibálla honókkada honikore saf diyóre tíya goré rai no fare. Aijja añárar ham añára gorí de, zodi ítara añáráre difar torfóttu zodi saf dedde óile, kanun dahádde óile añárattú gal asé, zuban asé, giyan asé, buddí asé. Incállah giyan buddí diyóre tarare zuab diyum. Tará híyanor de asé de, añáráre wafes de asé de, ulda de asé de, fol kes gorí no faribó. Abar wafes zuab di no faribó, kiyólla añárattú aró sokto gorí zuab dibar de asé de rasta ókkol toiyar goríyore ítara raikké de, añára raikké de no. 75 bosór mula añára cómpoti uggúa cómpoti hótom gorí féle de, taráttu yá ador muhábbot no lage. Yá kiyólla moto añára zettór mazé mukabela gorír, baade de asé de Arkanor cómpoti óile muhábbot tará keéngorí daháibo? Lainor uore dahái faribo de. Etolla Allaye añáráre hál mikkátte cúzuk gorí diyé, ó báiyain, ar telbazi no goijjó. Baade de asé de bekanuni de asé de ARSA sapotar no óiyo, bekanuni ARSA sapotar kólaiyóre beggún ARSAttú sáñza há foijjé. Aññí híyanolla Salvation Armyre de asé de bicí dua gorír, baade taráre de asé de aññí hétab gorí hotá hoiddé. Ziín telbazi goré, itaráre yó tuáñrattú fúañre fúañre zuab diya foribó. Ziín telbazi goróinna hodún ARSA sapotar asé, itaráre tuáñrattú de asé de fúañre fúañre zuab diya foribó. Hók adai gorá foribó báiyain, Salvation Armyttú aró bicí bicí hók adai gorá foribó. Aró bicí bicí Allar zimmadari adai gorá foribó. Toi baade añárar cánti de asé de, Allaye de asé de aní dibó de. Telbazi hoó de yían mora goittó no diba, hókkor uore de asé de sapotar goró. Ziíne Salvation Armyre sapotar gorór, hókkor uore goró. Tuáñra gollot goríyore Salvation Armyttú sáñza há no goró. Te hétolla telbazi gorá félai dógoi, tel mara félai dógoi. Baade de asé de uottú sapotar íba félai dógoi. Sapotar goillé de asé de, ARSAre sapotar goillé, Allaye zeéngorí goittó hoiyé, héndilla goríyore goró. Ar agát diti diti, ar de asé de, agát háibar de asé de, címana fán ói giyé goi, ocímana ói giyé goi. Salvation Armyr fit dhoóñr de, tará agát iínoré bordac gorí táibar zodi ar honíkka óito bóli etodine bic háiyore mori zaitó. Añárar amire muhtaram zibá dóra foijjé, endilla Ruáingaye endilla gollot goríyore ettura uggúa neta dóri diyé, iín zodi oinno tonzimor manúic óito bóli, direct bic hái mori zaitó. No dehó 94 mazé RSO gollot goríyore aijjó foijjonto de asé de Ruáingattú muillo uddár gorédde. Ziín giya 71, 77 rifuzi asé, rejistar óiya rifuzi, iíne aijjó maredde no ni. 94 mazé Ruáingaye gollot goijjé buli hoiyóre tará ulda buzí giyé de, gollot goijjé de Dhaktor Yunus Abdul Nur Salami. E gollottán fit goijjé de Ruáinga rifuzir uore. Ruáinga rifuzi iín engori moitto niki uán 94 gán de asé de, itará ki goijjé de? Muillo uddár goijjé de Ruáingattú. Itará Ruáingaye goijjé buli dhaijjé. Motor Dhaktor Yunus Abdul Nur Salame héçe tabbe banai diyé de. RSO sapotar híine hoi no fare. Bútore bútore de asé tabbe banai diyé de. Fúkata sekretari ókkol, membar, siyarmen ókkol tabbe banai diyé de hono. RSO de asé de nisor lebelor manúic asé de ítara no zane. Ruáingaye goijjé buli dhaijjé. Asóle Ruáingar doc no báiyain. Ziín RSO rejistar goijjá de asé, rifuzi ókkol asó, tuáñra búl buzíyore de asé de, tuáñra ziyán niki noya rifuzi de asé de, tuáñra ziyán ítara de asé de, motor rassar mazé théli diyó, taráre de asé de mari mari hótom gorór, yián tuáñra búl gorór de. 94 góthona yián tuáñra Dhaktor Yunus Abdul Nur Salame goijjé de óto de. Ruáingaye dóri de no, Ruáingaye zeddúr fare eddúr basaiyé de. Dhaktor Yunusor bái uggúa zibá niki giya far gorái diyé. Nammán foórai giyé Dhaktor Yunusor bái, Mákka. Mákka tará 12 zon no hozon accíl. Mákkattú fusár goijjó. Óse Ruáingaye zodi se taráre zodi cúi-cúda no goittó, Mákka tará farai faittó né? Hoçé kañçar dárir bútore bad di diyóre 10-12 din rakí, baade taráre far gorái diyé de, íin Ruáingar obadan noó niki? Tuáñra ziín rejistar goijjá rifuzir báiyain asó, háñtottor rifuzir báiyain asó, tuáñra toó ze muillogín loilé añára Ruáinga rifuzittú, noya rifuzittú, tuáñra iín kiyamotor maçor mazé zuab di no faribá, añára maf no diyúm tuáñrare. Goijjé de tuáñrar lidare, Mákkattú fusár gorí soó, Mákkar lombor hattú asé, Mákka taráre hodún mehénnot goríyore far gorái diyé de. Te saitó óile Mákka taráre dóra di no faittó niki? Uggúa manúic uddúa de asé de Ruáingaye dóra diyé de nái. Beggún Dhaktor Yunuse éçe tóke tóke manúic buwá gorí aijjíl de ó báiyain. Tuáñra ar noya rifuzittú ar kimot ar no loiyó, muillo ar no loiyó, tuáñra hailla bínna Allar muúntu zailé ki zuab fán diba? E Mákka taráre de asé de keéngorí hodún hoctho mehénnot gorí far gorái diyé de. Mákkattú fusár gorí soó. Arkanor mazé ze Ruáinga accíl, itará honíkka ducmoni no goré, RSO-re ducmoni goijjé de no. Honíkka de dahái di no faribó. Óde tuáñra ziín lidar accíl, ítara goijjé de. Tuáñrar lidar ókkole goijjé de. Mákka aijjó zana asé de no né, Mákkar mazé 10-12 zon, 12 zon no hozon añáttu foórai giyé goi. Taráre hondilla hoctho goríyore far gorái diyé de tuñí, tuáñra fusár gorí soó sai. Tuáñra aijja de asé de yíanoré ulda buzíyore, ziín noya rifuzi aiccé, iínoré de asé de tuáñra kimot loódde, itarar janoré hótom goródde, hailla bínna ki goríba tuáñrar neta thík nái. Tuáñrar neta tabbe, tuáñrar lidar tabbe, tuáñrar nizor gínoré hóbor no hoó diri híin añárattú hóbor asé de no né ó báiyain. Tuáñra Allar waste hotá fúno na, hotá buzíbar cesta goró. Tuáñra de asé de ar noya rifuzire, tuáñra de asé de bák no goijjó. Tuáñra ar hítarattú muillo no loiyó. Arkanor de asé de Ruáinga ókkole de asé de RSO-re bicí muhábbot goijjé. RSO-r lidare muhábbot no goré de. RSO-r de asé de nizor lebelor báiyain de óde de Allar waste ham goijjíl de asé. Ziín lidaror hotá dóijje hítara kotol ham goijjé de. Ziín Allalla buli ham goijjé hítara ehóno ham goróinna. Añára hítarare ehóno ham goríballa cúzuk gorí doóinna. Montor tuáñra engorí bák gorí óre zodi se Ruáingare tuáñra nize kotol goródde óile, ziín rejistar faiya rifuzi ókkol asó, tuáñra de asé de, ek fúra to nizor giyan buddíre de asé de báfa sinta no gorí, tuáñra noya rifuzire zendilla kotol ham goillá, Dhaktor Yunus Abdul Nur Salamor Kukelingar hotá dóri, tará dóra di diri Moulovi Sidik tarare, Moulana Cobbir sáb tarare, tará dóra dil diri. Mákkattú fusár gorí soó. Yá baade, Mákka tará baade aró hodún de asé de fuain far gorái diyé de. Bibinno zagattú. Héndilla de asé de buzi ókkolore fuicá hábaiyóre. Ziín fadon sadde asé de, gañthir mazé zimmadar accíl, buzi accíl, buziré foicá hábaiyóre hodún manúic far gorái diyé. Buziye kúze de asé de far gorái diyé de asé. Iín pablike mehénnot goríyore basaiyé de, ziín basanor accíl, pablike mehénnot goríyore basaiyé de. Dhaktor Yunuse ar de Nurus Salame, Kukilinga, baade hítara ziín lidar ókkol accíl, ítara e RSO-r nisor lebelor manúic sáf gorí fúrai zaibólla bóli, komandor lóti loiyóre, sífai lóti loi sáf gorí fúrai zaibólla bóli tará ze rastagán toiyar goijjíl, ére kessú manúic basai raikké de, óde Ruáingga decór pablik ókkol báiyain. Aijja tuáñráre hóbor zanai diddiya. Bicí manúic de asé de, Ruáingga ókkol de asé de, nizor zanoré bói bói nogoríyoré, RSO-r de asé de, tin din ola manúic ókkol de asé de, zane far gorái dil de Bangladecór mazé. Aijja tuáñra de asé de ulda buzíyoré, 12-14 lak Ruáinggare tuáñra de asé de ze torcán goillá, ze beizzoti goró, ze nirzaton goró, ze zulum goró, ó tuáñrar lidar ókkolor asóle de asé de mul góthona no zanonor zoriya, tuáñra yián Ruáinggattú muillo lor. Ruáinggattú muillo lor de lor, eto bosór baade uggúa Ruáingga de asé de uggúa manik faiyé, uggúa de asé de amanotdar manúic faiyé, tuáñra híbaré de hótom goittó sór. Hóraf buli hoiyóre. Allaye íbaré Kuranottú hár mikkáttú gom hoiyé de, ére tuáñra hóraf kor. Añára honó ekkánttú hóraf lon no failam. Abu Ammar Jununi Molana Mustak sábore. Te étolla ham ín félai diyóre ó báiyain. Allar waste hók lagedde óile, rait lagedde óile, insán bointo mone hoódde óile, tuáñra de asé de notun notun boyan ókkol toiyar gorí Arkanor zobinor mazé foóñsaibálla cesta goró, Arkanor cómfota beggúnore ettefak óibolla buli. Ya Moge ki plan gorér, kiyólla Moge de asé de mukabela goríyoré, Arsal de mukabela goríyoré, tíai no faredde étolla Moge ki plan gorér. Te añáráttu ki plan gorá foribó? Ekzonore ekzonottu forazito hámaka gorá foribó, antóile añáráre forazito Mogottu gorá foribó, antóile Mogore añáráttu forazito gorá foribó. Bormar gán fora aiyér de. Ei, Bormar gán fora aiyér de. Moge añáráre zettór mazé, ehón mazé, ehónor ottór mazé, zettór mazé ítara mukabela goríyoré añáráre forazito gorí no fare, añáráre ki goríyoré forazito goittó sar? Ruáingga báiyain ziín Arkanor bútore asé, taráre estemal goríyoré añáráre forazito gorí, goittó sar. Te añára zodi se 75 bosór mula fiça ze háiyi gollot goríyoré, ítara yó Ruáingga accíl. Ze zendilla e hát bodol óibo goi, kiyé NCP loiyé, kiyé de asé de, Nanginsá loiyé, kiyé NVC card loiyé, kiyé uikká loiyé, hín añáráttu sob alosona goríbar ottó no. Añáráttu ottó honnúa, 75 bosór mula fiça hái baade añárár bútore zettór mazé uggúa de asé de fighter group toiyar óiye, añáráttu ham gorá foredde yá. Añárár gorá ki? Añára ki goríyoré Mogor plan ibáre de asé de añára hótom gorí faijjúm de. Ítara tó añáráre hótom goríbolla plan gorér. Te añáráttu yíanolla báfa foredde, héçe zodi añára ziíne añárár ARU, RSO, Islami Mas, RNO, Nobi Usman group, ikká group, ikká group. Háli alolla. Allaye hítarar hísab hítarattú loibó de, añáráttu no loibó. Añárár hísab añáráttu loibó. Te añáráttu zodi hísab diya foredde óile añára Mogore keéngorí forazito goijjúm de yían báfo. Hó, aijja de asé de, gurúor mazé aññí binná hoói dilam de. Arkanor bútore manúic har har egana asé, ítarar loi tuáñra ham no goródde óile añáre lombor loi do. Aññí goríyum. Honó uggúa manúic ná hásot goillé ná gurúor mazé hotá fúnir. Gurúor mazé yá honnúa fúnir. Hoó de ítara Ruáinggar lidar buli hoiyóre ítara ki ham goijjé de eto bosór. Ítara ham no goré buli tó añáráttu fiça há foijjé. Tará ham no goré de óile Abu Ammar tó átiyar dóra foijjé de. Tará ham no goré buli añáráttu dec sára foijjé de. Tó no goré de ítarare kiyólla añára hítarar hotá hoói táitam. Tará añárar ham dekíyore añárar íkka aibó de, añárattú mocora saibó de. Añárar ki gorá asé? Añára tó eto bosór gollot goillám. Ruáingaré zobinottú dáfailam, añára tabbe óilam. Añára de asé de mukbiri goijjí, añára de asé de koumoré de asé de zulum goijjí. Añára de asé de koumor de asé de raitoré hótom gorí diyí. Añára Mok Bormar dalali goijjí. Tuáñra ham gorónor zoriya kessú Arkanor mazé tuáñra tó ham goríyore añáráre dahái faijjó, duniyaré dahái faror. Te añárar notija ki óibo de? Héen hoiyóre ítara onóggane añárar hañsé ítara mocora tuaibó. Zodi cé añára ham gorídde óile. Kiyólla hoó zani, walla gurubor mazé hotá hoói eddoilla. Gurubor mazé báfa sinta maincór hotá fúni de ar eddoilla. Abu Ammarre honó dec loi, honó duniyai loi, honó tonzim loi mocora goijjé né? Allar mocora loi ar íba goijjé. Hammanor de asé de Allaye gosí loiyé. Allaye tarare saájjo gorér. Añára tarare saájjo dar boni. Yá zettór mazé hálot ar dhoilla mikkúm ói giyé goi. Te añárattú ar dhoilla lain íba gorá foribó. Ziín Arkanor mazé cómpoti ókkol asé. Te Moge giyé de asé de, Moge goittó sádde bilguwa. Añára kúci kúci goijjúm de. Tarare rasta dahái diyum. Tarar muúntu ziín hotá hoór, iín hotá hoiyúm, iínor mazé ítara razi ódde óile kúci kúci de asé de añára kamiyab óiyum. Mok forazito óibo kiyólla, añára bilguwa noloiyúm de étolla, bilguwa nogoijjúm de étolla. Añára tarare rasta gommán dahái diyum de yían hé, ítarattú fúnti baidde óibo. Tarar cántilla, tarar nirafottalla, tarar raitolla ki gorá foribó de rasta yían zettót dahái diyum, tará zettót buzí faribó, baade Mok añárar uzu aái zaibói. Mogottú muk firai félaibo, Mok baade forazito óibo. Baade ziín 75 bosór mulla ham gorí no fare, hítara añárar hañsé aiyóre mocora tuaibó. Añára ki goittám? Añára gollot goijjí, añára no buzí. Añárare buzái doiya moón no accíl. Añára zani no fari. Añára bála edde bura forók gorí no fari. Añára fonná foillé añára buzí no fari. Te añárar gorá ki héen hoódde óile héttu kunó mazé lain híkkar gua híkka asé. Te yá añára ARSA sapotar hoóidde none. Bana ARSA re de asé de, uggúare ziyolot golai di, hodúnore ziyolot golai di, ar hodúnor uçá átiyar dórai di, bana eçé de asé de, itarar saf alosona gorí gorí táile ham óibo? Honódin óibo? Accá, one soóna tuáñra entóle. Mocora 9 October lóti óto de ek dhoilla diye de, ehón ek dhoilla. Yíanor uore zodi se, onora taid diyóre zodi se, zar zar uore mocora di no aiyódde óile, Arkanor bútore ham no goródde óile, decór baáre ham goríyore, decór baáror híno saf alosona gorí honó laf no óibo, honó faida no óibo. Añárattú faida óibo de rifuzir manúic loi ham gorón, Arkanor bútore asé de manúic hín loi ham gorón. Toi baade añára faida uthai faijjum. Antóle hoódde hotá héndel óiba de ekzone ekzone gaçi guli gorí, óde Ruáingar bodnam óibo de. Bangladecór hálot tán soó saiya. Aijja dinor bútore ekbar Bangladec bodoli giyé de. Te añárattú héndilla manúic uçíye na. Tarek Ziyar dóil manúic añára yó uçíye na, Tarek Ziya eggúa musolman niri. Te eggúa Bangladecór manúic, nagorikota, Bangladecór nagorikota. Te keéngorí manúicor dilor bútore goille, manúic keéngorí tar dilor bútore goille. Ham goríle, hamor zodi se faida dahái di faredde óile, ham zodi se borabor ódde óile, zimmadar bana no foré. Tarek Ziya mana gorédde né, añáre de asé de dec nayok no mataiyó. Añáre de asé de giya ki buli hoó, dec nayok Tarek Rahman no hoiyó, héen hoódde no né. Híba de hoói fare, híba de manúicor dilor bútore goille. Manúicore bála rasta dahái di faijje. Manúice hotá fúinne. Te manúic hóraf rastattú niyoli aiyé de rasta híba dahái diyé. Híbar hotá sób sáti manúicottú bála lage. Te foittó kiyé íbaré de asé de dilor mazé zaga diyé. 1 kuthi 2 kuthi manúic zoma on hoddé mabuli hotá né? Bangladec yián to hoddúr tola gel goi. Aijja ekku dine Bangladecor ekkuare de asé de bekkúlla ail gorí félaiye, thánda gorí félaiye. Kúna-kúnittu de asé de ekkuare baire, baire, baire aigiyé goi. Te añára yián dile boniya na? Añára yó foittó tarik ziya boniya na? Añára yó foittó de asé de Háleda Ziya boniya na? Añára yó foittó de asé de Ziya Rohman boniya na? No bono de ítarar fisali táikle ki goittám? Hono faida óibo? 75 bosór bóle, tará gollot gorónor zoriya añára 75 bosór bóle fiça hái dóri. Héçe yó zodi ítarar fise fise bana gari guli gorí gorí táile, bana ítarar sodana gorí gorí táile, ítarattú guccí uçá gorí gorí táile. Ó báiyain, izzot loiti beizzoti olattu izzot luwa foribó. Maincóre osormani goron no, maincóre sorman goron. Osormani goron mazé kamiyabi nái. Sormani goron, sorman goron, sorman gora cíko. Osormani goródde ítare sormani gorí óre sormani, sormani ítattú lo, ítare sorman age do, toi íte tuáñre sorman dibo. Osormani maincóre osormani goré de no, osormani maincóre sorman goré de. Híte tuáñre sorman goríbo abar. Age izzot diya cíko. Izzot loibálla toiyar no óiyo. Izzot dibálla toiyar ó. Hár uggwá Ruáinggare nizor zubanottú, nizor de asé de bilif aitottú, nizor de asé de giyan buddíttu izzot dibálla cesta goró, baade izzot nizor gán boçíbo. Nizor izzot boçíle fura Ruáinggar izzot boçíbo. Osormani lukoré sorman gora foré de. Osormani maincóre sorman goille, aijja hailla furu óite óite híte tuáñre sorman gora cúru goríbo. Te eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí. Akhiru dawana alhamdulillah bil alamin.